Kombersá diferente kos. Entre otro ta tin preokupashonnan ku e bali functie a yegi ser un par di biaha. Anto e preokupashon grandi ku nos ta tin, klaro nos tin nos inovashonnan. Dus laga mi nombra ku nos ta trahando riba algun proseso pa eigenlijk fasilitá e servisio i pa mehorá e servisio. Entre otro nos tin e uitgeefautomaten, dus pa herhaalrecept, dus ora hende ta konosí kaba ku su reseta, E proseso digital ta mehorando, so awoki nos ta koriendo un pilot pa e dòkter kas por manda su reseta digitalmente pa nos, nos por kontrol'é anto prepará remedinan mas lihe ainda. Esei ta bai agrega sigur na no solamente e veiligheid, pero tambe mehorá e servisio. P'esei ta un proseso ku nos mester, nos ta den un pilot awo, si anda bon, dado bento bo ta breita uit i lo bai kana bon i mehorá e servisio, sigur ku si. I e ta importante tambe pa bo por yena e mashinnan e ora Ke remedinan ku, por ehempel, si un hende ta traha di hopi trampan te laat, ya, en tin tempu bai botika. Pero ora den su mesun tempu, anytime ke kier, e por pasa pick up su remedinan e ora. Pa remedinan nobo ta algo otro, si bai un remedio nobo of reseta nobo ku bo no ta konosí ainda ke remede, e ora si bo mester bai bali, pasobra bo mester hay un splikashon over di e remede, kon pa tum'é, kiko ta e peligronan, etcetera. Esei ta un di e konan ku ta andando. E otro, manera el a splika, ta tambe. Ku no sorry ku no a wòrdu bisá ta nos ta ke kuminsá aña aki ku un pilot na Rincon over thuisbezorging. Pero p'esei mi mester sistema digitalisá tambe pa mi por hasié. Anto e ora nos ke bai klaro kuminsá ehekut'é na Rincon dor ku e ta mas leu tambe. Anto esei ta fasilitá foral e focus by the way ta bai ta pa esunnan klaro nos grandinan, esunnan ku ta ménos válido ku por move ménos bon òf un otro problema. Transport, hopi hende no tin transport pa bai te botica busca remedi, anto e ora nos ke bai duna e grupo ei un servicio cu nos por entrega nan remedinan na cas. E ta zona hopi mas facil cu e ta zona, pero e ta un proceso basta complica y bo mester garantisa tambe cu e ta bai na manera cu e mester ta. Dus e remedi mester yega veilig einan, bo mester zorg pa e pashent haya su bon informacion pa e tuma e remedi como debe ser.